Khulumkha, tini chini media, Langma Kwtal channel, borokno puila paiphlaiya khulumung yapharo. Tei oroni bisingo joto nai tongnai lukuroknobo, lukurokni phaisingobo khulumung yapharo ani torop theke. Hwnkhe tini ang tamoni bagwi media o ma phaikha, obono no ang sanani thangnai. Tini je TPF ni wngwi je Tipra haste o je andolon khai tongmani ba TPF ni wngwi je movement khai tongmani, o TPF bisingni borokno, chwng kwbangma social media hai khe ba kwbangma media rogo chwng phaimani nukha tei khorang tisalaimani nukha. Hwnkhe o jaga o chini chwng khwnago, TPF ni ex Secretary General Bidhan Debbarma, TPF ni barime bo kwbangma khorang tisa phaikha, tei TPF ni thani o bo kwbangma kaham bo saka, hamya bo saka. Aroni bisingo ang tini borokni, borok kok samani o kisa kok phiroknani muchungkha. Tani hwnmale TPF wngkha legal phai, legal justice, oroni illegal migrant no rohornani bagwi movement khainai, patriotic movement khainai TPF. Hwnkhe o jaga o chini Bidhan Debbarma salsa dino bo oroni je Secretary General wngwi thangkha TPF ni. Bo TPF ni ojoma Secretary General. Hwnkhe bo tini hothat khlaiwi TPF ni movement cholwi tongmani bisingo thanai 17 tarik May election miyad paimani loge loge je governor hostokhep khaiwi borokni aini motabek miyad paikha matrono borokni yago nakha. Aphuru TPF ni Patal Kanya bo saka, election miyad paikha hwnkhe Tiprasa ni bagwi je ADC khajak, o jaga o Tiprasa no chongdi hai hwnwi TPF ni Patal Kanya, TPF ni president bo memorandum duibar submit khaiwi bo saka, governor no bo saka, rajyopal no election miyad paiya sani swkang no bo saja, oroni NRC ni, oroni illegal voter no NRC bai khe nwng joto din na porjonto oroni illegal voter no tanmaya sa oro vote ta nadi hai hwnwi TPF ni president Patal Kanya bo duibar memorandum submit khaikha. A duibar khaimani phole governor kunu aboni podokhep naiyani bagwi twma khaikha, chini Patal Kanya ni netritwe tei waisa physically andolon ma khaikha. ADC o chwng khaimani nukha kwbangma media rogo. Oro jeske phano raja no haphang ma swnamnai. Election ni tabo, election ni miyad paijak tabo, election ni jora ya tabo hwnkhe, tama hwnai election ni miyad pai tabo khe o election khaimani bagwi omo rajyopal boni khomtani onusare bo dokhol khaimani. O jaga o bubagra no nwng nokphang swnamdi hwnwi hwnma jaga borok gosekha, phiyaba borok karjokori khaiya. Hwnkhe obo hai khe chwng TPF rok bar bar movement khai phaio. Tabukbo khaiwi tongkho. Hwnkhe o jaga o sathai kwlaio, o raja no ADC o haphang wngwi naikol lathwng hwnwi TPF ni Patal Kanya kok chaplai thani o, TPF song kok chaplai thani o, o somoio chini Bidhan Debbarma bo TPF ni Secretary General tongmani, bo a somoio no bo against khaikha, bo khoroksa raja, bono bahai khe ADC o bono haphang swnamnai, bo raja hisabe no tongthwng hai hwnwi bo aphuru against khaikha. Bo tini raja wngwi tongphano boni political power kwrwini bagwi bo jonogonno je boni bwkha tongma si bo khaimaya, je boni bekti bo khaikha. Haiphano political ni power rwgwi, tabuk to political ya, sudu ADC o haphang wngwi bo naikola thung, jehetu bo raja hisabe se sara Tripura guriwi se bo joto kwrwi gwnang no naiwi bo chubai tongmani ba, bo jehetu chini raja ba bono no haphang rwkha hwnkhe bo teibo kaham khe samung tang mannai hwnwi chwng aphuru kok tisalaikha. Hinkhe o jagao Bidhan Debbarma chajakya wngkha, bono raja ba raja kheno tongthung, bono ADC o bo haphang mwchangya. Hinkhe raja boro mwchang, abono bo, bo saphiya. Chwng bono swngkha aphuru, nwng oro ADC o rajano mwchangjakya hinkhe rajano nwng boro mwchangjak, je nwng mwchangma jagao nwng prostab rwdi, abo bo bo rwi manya. Aphuru ni singno bo against khaikha, rajano jodi ADC o haphang swnamna hinkhe ang le TPF o bo tonglak, tei ang obono ang support khaiya hwnwi bo sak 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 sakno bo aphuru katewi thangkha. Hai khlaiwi bo kwbangma TPF ni meeting o attend khlailiya wngte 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 kwbangma chini program tongma jaga rogo bo attend khailiya wngte wngte bo sak sakno nogo siring siring achuk tongwi ulo tamo khaikha. Bo sak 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 sakno letter rwui ang TPF ni nongkhorkha hwnwi bo sak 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 sakno resign rwui thangkha. TPF bai bo aphuru kunu walaimung kwrwi. Sudu rajano chonglainai hwnlaithani simi si bo against khaiwi bo aphuru nongkhai thangkha. Haikhe o Bidhan Debbarma TPF ni bo sak sak nongkhorwi thangkha. Bo khoroksa dophani leader. Bo khoroksa legal phai legal justice khaisinai ang kwthang tongsa ha amano phiyok sinai hwnwi bo swmai chai phaimani. A bini swmaino bono bongo khai thangkha. Abai khe bo nongkhorwi thangmani si. Abo si takle tamo wngkha, biyang biyang phaiwi TPF hai phu, irai phu, kwbangma podre pod kok sai tongpaikha. Mitha kok sai tongpaikha. Jonogonno podre pod, public rokno kwbangma hamya kok sawi, TPF ni bareme kok sawi, omo hai khe bengai ninda hingsa khlai tongpaikha. Khoroksa dophani leader rok, swi kwrwng hwnjaknai rok, si kwrwng hwnjaknai rok, borok se omo hai khe kok sawi tongkhe, borni tola o tongnai rok tamo wngnai? Aboni bagwi ang lukurokno koboknani muchungo. Tini 70 bosor par wngkha. 70 bosor, 70 bosorni bisingo tabuk jora Tipra hani Tiprasa wngwi legal justice, legal fight, desh ni bagwi andolon khainai, patriotic andolon khainai Tipra ha o da achaikha? Achaiya kho. Tabuk jora achaimani chwng khwnaya kho. Kisu borok khlai langkha, hai phano written babe legal side twi tabuk jora twi choba khaijakya kho. O chobano ekmatro 70 bosorni bisingo TPF Patal Kanya boni netritwe simi si o choba tini khaijagwi tongo. O choba kebo tabuk jora Tipra ha o o chobano khaimanai kwrwi kho. Ke khoroksa phano tabuk jora tei obono khainai hwnwi bikolpo bo najak kwrwi kho. O jaga bachawi TPF ni Patal Kanya choba khai tongo. O jaga TPF ni tamo chaya wngkha ba? TPF o hajar hajar lokho lokho borok tongo. Central Committee tongo 200-250 jonani upor. Khoroksa phano tini TPF ni against o, Patal Kanya ni against o kok se saya kho. Nwng tini sanai sabo? Rajano songwi se TPF fight khai tongo. Rajano songwi se TPF tini jora legal justice, legal fight. Raja wngkha chini dynasty kingdom. Hani nokphang, chwng boni proja. O rajani bagwi chwng fight khaiya hwnkhe tei sabo khainai? O jaga tamo TPF ni chaya wngkha ba? Nwng Bidhan Debbarma, o kokno nwng sanai sabo? Nwng mankhe chuba phaidi, manliya khe nwng achugwi tongnani kok tongmani. Kintu nwng TPF ni against khainani kok ya. Nwng rajani against khainani kok ya. Rajano nwng ADC o mwchangjak khe raja boro mwchang, nwng rajano prostab rwdi ta. Nwng tangwi bagwi rajani bagwi against khai tongkha ba? Sara Tripura ni, sara Tripura borokno nwng tangwi nwng social media o phaphai video media na naharwi nwng nogo kha khaiwi obai khe borokno confuse khlai tongna nang ba? Nwng soi soi dophani samung tangnai de na dophani sotru de? Aboni jawab ma rwnai nwng. Chwng swngwi tongo, public swngwi tongo. Nwng mankhe jukti rwdi, mankhe nwng buddhi se rwdi. Nwng tangwi uklogwi thangwi against sa. Nwng khaimaya khe achugwi tongdi. Omo hai tangdi nwng. Omo hai khe kwbangma social media tei Facebook live rok pha phailaiwi kaisa tei kaisa hamya hwnlaiwi tongo. Aborok chaya. TPF ni naisingmung illegal immigrants nwng bai walainani ya, nwng bai hamya hwnjaknani bagwi ya. Nwng chini sotru ya, nini sotru ang bo ya. Aboni bagwino chwng uansugwi kok sanani nango Bidhan Babu. Tei kaisa boni sathe sathe okhloio chwng nukha, chini ex vice president TPF ni, TPF ni ex vice president Chitto Debbarma, TPF o hwnkhe Victor hwnwi bumung nawi bo sinijago. Asol boni bumung hwnkhe Chitto Debbarma. Bo haino 2015 ni sing TPF o join khaimani. Bo kwbangma kok saka. Thikno boni kok samani nangmani no, kintu 80% kok nangmani sakhe 19% nangya kok wngwi thango. A borok tamoni saphaikha, case ni barime ang aswk kwbang boni kok to kwbangma sajak tong hai phano ang boni aswk kwbang boni jobab no nainani thangya, phiroknani thangya. Last o bo tamo sakha boni je media o samani, jodi case chalogwi manya hwnkhe ang se chalok sinai hwnwi bo samani, ang aboni kok phirokmung rwnani muchungo. Je dino 2018 ni 28 tarik August o case admission khaisinai, court o admission khaisinai, aphuru chini TPF ni president, TPF ni borok no no char panch jona twlang thangjak Delhi o. Khwna hwnkhe no 28 tarik ai khe no chwng court o kasasinai, admission khaisinai. Tabuk petitioner khorok bwswk tongwi man? Petitioner only dui jona tongwi mano. Hwnkhe o dui jona petitioner wngthani o Victor Debbarma no swngkha TPF ni Patal Kanya president, bo swngkha, chini case khwnano court o admission wngsinai, o jaga o swba swba petitioner wngmanai, jehetu nwng TPF ni si vice president ba nwng khoroksa petitioner tongsidi hwnphuru bo twmai saka, ang arole mangraliya, ang yathek romwi no khulumjago president, ang arole mangraliya, ang petitioner wngwi manliya hwnwi aphuru borok yak jur khaiwi borok madam no khulumwi borok katwi paikha. Khoroksa maya borok no to khamkhe pa khaidi hwnmaya. Hwnkhe nwng aswk si dophani bagwi jan rwnai jar, pran rwnai jar hwnkhe a salo nwng petitioner wngdi hwnjakmani, nwng aphuru no bai khe khulumwi katwi khe ba. Tini khe nwng biyang, koyek mas, 1 bosor, 1.5 bosor hai nwng kwmai tongwi TPF ni je suspend khaijak nwng, TPF ni rule no, rule and resolution no maniya wngwi nwng je suspend khai rohorjaknai borok bai khe nwng o case no handle khainai, ano yapharwi rwdi hwnwi nwng bo borokni phan bai nwng gosai tongphai khe ba. Nini aswk jora tei nini capacity borok tongmo nwng. Amo hai borok rok. Aboni bagwi ang sanani muchungo tini je media o nai tongnai rok, jebabe je choba khai tongnai, jebabe fight khai tongnai, jebabe legal side twi je choba khai tongnai, borok si o kok no sanai ba je choba khaiya, borok sana bo thangya tei borok sai bo maya hai si. Borok khe sudu ekmatro chwngno kebengnani tei dophani busu wngwi bachanani. Jodi nwng aswk khe dophani bagwi, jatini bagwi nwng aswk wngwi tongkha hwnkhe, a dino no nwng wngwi mankha mo bwle. Baile nwng tini uklogo phai o kok sai tongphai khe ba, TPF ni tamo chaya wngkha ba? Kwbangma TPF ni rule tongo, TPF ni niyom kanun tongo. A niyom kanun no je borok maniya, je borok o rule ni mote tongwi maya, a borok rok tini uklogo thangwi je hamya sawi tongkha, omo hai sotru, omo hai je birod khaimani, omo wngkha kaisa desh ni je andolon khainai, desh premik rokni je birodhi khaikha hwnkhe abo khorok kaisa desh drohi ni soman wngwi thango. Aboni bagwi next jorao omo hai tang thung, ang koinai tei Bidan tei chini Victor no, norok manya khe manya achugwi tongdi, norok social media o phaiwi omo hai tei norok live ta khaidi, comments ta khaidi, norok achugwi tongdi maya khe maya, obono norokni thani o kobokmung. Hambai.